hwnna, geinas yma o Lyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin ac rhaid yma eto heddi i roi gwybod i chi am sut i ennill gwobrwyon arbennig fel tocynnau'r theatr, tocynnau teulu canolfan hamdden leol a hyd yn oed tocynnau'r amgueddfa cyflymder ym Mhen Tywydd. Felly ymunwch gyda Sialens Ddarllen yr Haf nawr! Gwneuthurwyr Rhyfeddol! Beth yw Sialens Ddarllen yr Haf? Mae Sialens Ddarllen yr Haf yn un o'r oglenni fwyaf darllen i'r bleser i blant 4 i 11 mlwydd oed. Yn rhad ac am ddim! Beth yw thema eleni? Y thema eleni yw crefftwyr campus. Mae'r thema yn annog i ni gyd fod yn greadigol, o ddawnsio i ddarlunio, o fodelu i gerddoriaeth. Mae rhywbeth ar gyfer pawb. Pryd mae'n dechrau? Y dyddiad bwysig i gofio yw dydd Sadwrn Gorffennaf y 6. Yn ystod yr haf, byddwch chi'n cwrdd â'r cymeriadau canlynol i'ch tywys chi drwy'r challenge. Dyma gyflwyno! Amelia, Charlie, Kai, Leila a Yasmin, Maya, Riley. Sut gallai cymryd rhan? I gymeriad rhan yn y Sialens Ddarllen yr Haf, mae angen bod yn aelod o'r llyfrgell ac mae ymuno â'r llyfrgell mor rhwydd. Ewch gyda rhiant neu ofalwyr y llyfrgell gyda tystiolaeth hunaniaeth. Bydd yn aelodau staff cyfeillgar yn eich cyfrestru a gallwch fenthyga llyfrau yn syth. Beth sy'n digwydd nesaf? Nawr, gallwch chi gofrestru i'r Sialens Ddarllen yr Haf. Byddwch yn derbyn pecyn craidd crefftwyr campus. Bob tro byddwch yn ymweld â'r llyfrgell, byddwch yn derbyn anrhegion a gwobrwyon arbennig i'ch helpu chi ar eich ffordd. Sa llyfr sydd angen i fi ddarllen? 10 llyfr, 20 llyfr, 30 llyfr. Wel, mewn gwirionedd, dim ond 6 llyfr sydd angen darllen dros y gwyliau. Wrth gwrs, gallwch chi ddarllen llawer mwy, mae eleni chi, a gallwch chi ddarllen bob math o lyfrau. Fel Llyfrau ffuglen, llyfrau ffeithiol, llyfrau lluniau. Gallai cymryd rhan ar-lein. gallwch gymryd rhan ar-lein. Na gyd sy'n ein gwneud yw cyfrestru ar-lein gyda summerreadingchallenge.org.uk. Bob tro byddwch chi'n gorffen llyfr, gallwch eich ychwanegu at eich proffil a chasglu bathydynau a gwobrwyon hefyd. Gallwch chi chwarae gemau, cystadlu a rhannu adolygiadau. Pam ddylech chi gymryd rhan yn Sialens Ddarllen yr Haf? Ni wedi bod yn ffodus iawn yn Ysgol Parc y Tywyn, Leni. Ni wedi sefydlu perthynas hyfryd gyda Llyfrgell Porth Tywyn a wedi bod yn mynd yna yn wythnosol. Mae'r plant wrth i bodd yn mynd yna. Wneud Sialens Ddarllen yr Haf yn rhywbeth fyddwn ni yn argymell i'r plant Leni eto. Fel bob blwyddyn, mae'n gyfle'r plant i ddarllen dros yr haf a ni gyd yn gwybod mor brysur mae bywydau'n gallu bod, ond yn gyffredinol maen nhw'n gweud bod yn gyfnod ymlaciol a bod nhw wrth i bodd yn cael heriau a sialensau gwahanol dros yr haf. Yn ystod y gwyliau haf, does dim ysgol, felly mae'n siawns i ni cario ymlaen gyda darllen a dysgu. Bron pob blwyddyn rydw i a fy mrawd yn cymryd rhan mewn Sialens Ddarllen yr Haf. Fi'n caru darllen oherwydd mae'n llawer well na bod ar electronics trwy'r dydd. Blwyddyn diwetha nes i darllen bron 20 llyfrau yn lle 12, felly cefais i medal. Rydw i a fy mrawd yn cymryd rhan yn y Sialens Ddarllen bron bob blwyddyn ac yn mwynhau o hyd bob tro. Rwy'n gwneud y Sialens Ddarllen oherwydd mae'n peth hwylus i wneud dros y haf ac yn hoffi darllen llyfrau a chymryd rhan. Mae'r sialens yn peth bwysig i ni oherwydd mae'n helpu i ni cario ymlaen gyda'r sgiliau darllen dros y gwyliau haf. Beth ydw i'n cael am cyflawni'r challenge? Ar ddiwedd y challenge, byddwch yn derbyn tystysgrif a medal. Bydd eich athrawon yn falch iawn pan byddwch yn y cyflwyno ym mis Medi a gobeithio bydd gwasanaeth gwobrwyo arbennig i llongyfarch chi hefyd. Unwaith eto, bydd bob ysgol sy'n cyfrannu yn y challenge yn cael cyfle i ennill tarian Llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin ar gyfer Sialens Ddarllen yr Haf 2024. Gallai gael rhywbeth arall?
Oes wir, mae gen i'n docyn teulu o Theatr Sir Gaerfyrddin ar gyfer sioeau yn Theatr y Glowyr, Theatr y Ffwrnes a Theatr y Rhyfeddol. Ac os nad ydy hynny'n ddigon, mae amgueddfa cyflymder Pen Tywyn wedi cynnig tocyn ymweliad arbennig. Byddai'ch enw yn cael ei dod mewn twb lwcus, felly pob lwc gyda hynny. Bydd tocynnau teulu a gael hefyd yn canolfannau hamddennu ar draws y sir. Am fwy o wybodaeth am Sialens Ddarllen yr Haf, edrychwch ar wefan Llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin. Cofiwch ein dilyn ar ein tudalen Facebook am cyfrif X am fwy o wybodaeth am ddigwyddiadau rhad ac yn ddyn dros yr haf. Felly cyfrestrwch nawr i fod yn rhan o'r crefftwyr campus. Gadewch i ni wneud hwn y Sialens Ddarllen yr Haf orau erioed. Gwneuthurwyr Rhyfeddol!